Quarter atum abangke prungdutlo lasonsi. Prungdut. Mane doso jo, thakso jo lapusonsi nang angkangpi pen dolo lasi. Thak nangli. Reporter than. Neli abang nanglitum koson ma ning kangsam ni. Neli ningjejelo pulo, lam hedi ningjejelo pulo. Seta un-edetlo. Pi apotsi un-edet ma pulote hedi. Kechokche abangphu kaprek. Karjudam abangphu kaprek. Kechokche abangphu aphan arjudamde, hala apap kavepin abangphu aphansi, halaso apap pasus pulo ma pupo, hala keklem chokche alamthe, hala aphansi karju. Lake chokche don marlitum. Komat a-reporter si lason akam keklemlo. Nanglitum ason inut banghini a-reporter kechokche ajoine si hedi non ta viral dutlo. Hala kaningje abang ta, hala abang ta lam phlak thekthechet. Ladak reporter atum ta inut banghini keklem chokchechet. Lalo. Lama hala abang angton pangrumpet. Hala abang ta kechokche kedo, ave pupe angton pangrumpet abang hala ta isi chokche dolo, labang ini ta chok-o puke pupelo kechokche dolo. Karbi content ta isi ekta point along kechokche do. Rat aphan pangrumpet apot labang ke isi apon along kechokche dolo. Chokche puke chokche punai, kechok puke chok punai, phlakno, puta phlakno, puta dipno. Lake sidha alamlo. Hota arton han pupet apot isi chokche dolo. Phlak nangji pulo hota chokche ke ison lak lamthe si dolo. Setame reporter atum, ajahak atum reporter angton han neli pupe inut a-reporter. Non ke rat athengno rat atum chechar plotlo lake. Laso reporter ke chokche pu rat chechar plotlo, lang plotlo, chini plotlo laso reporter de. Kopi apotsi chokche pulote. Apo aphan karjudamji akam avelo. Kechokche ke asopo mati di. Apo aphan kopilo karjudamji. Apo aphan kopi akaron lo nanglitum apo pen kopilo kechepho do. Ave mati di. Nangkarjuji binong pute hala somni along damnon adu. Arjuri pupe arjunon. Nangli video bonai ning kopi aron lo. Mate apo aphan ta rat athengno paklang pen mahang pajang-ikji puma. Patheraji puma nangli mathadam. Nepo non, bang apo non, arleng kesar ta arleng kesar. Lahai hedi, osomar rong roju eli la, klemtapri. Pekam lo nanglitum hadak dam pen karjudamji karon kopilo. Apo aphan nanglitum kepudamji karon ave, apo le chokche eli asopo mati di. Hisap si lam ne nangthanpo nangliphan, thekthelang pulote ne nangthanpo. Kosonsi Karbi monit atum keklem ning aron ma ne nangthan rongpo nangliphan. Dei, neli ke kacharli ke ave, nangli kacharli do tahai pu mene. Seta monit atum kechokche aphan kepakeng ke porhi thek vining degree do ning pupe. Chokche aphan kabisar lapen kepakeng ke, kethandun ke BA MA pass nangji degree do nangji pupe. Monit atum kethek kere ke lam abisar, bisar si alam, hisap si alam. Monit aphan kepakeng ke lapen aron atang, gyan pu ahormu, gyan pu ahormu. Gyan ke porhi do nangji pupe. Chinilo bo. Nang porhi ave, nang gyan ave pudun un-e bang aphan. Nang porhi do sitame nang keningje keklem kedam chokche pute nang porhi ta donaklo. Nang gyan ta avelo. Inut kheti amonit lang te, kheti choklem chot amonit neli ke charli ave. Ta neli nangphan pin nangpu nangkok ke pi apot ro cheharak re ma. Arleng kesar aphan nangli karjudamji a-ot ave, adur ave. Kechokche ke asopo, apo aphan karjudam, amen akur arjulap, arong arjulap, media along lophlot. Kopi aron lo lake ha. Komatlo nangthan nangliphan ason. Komat ahukum si nangli lahai alam karjudamlo. Non ne hisap si lam. Laso video nangli hala Rondir Hanse apo aphan video bonai pen rat athengno upload choklo. Rat hongjai along media along lophlotlo. Neli laso aputhak pen ako nang example si ne pu ne nanghem kevang ave, nanghem ta damde. Nanglipo aphan neli video selam pen Hala Rondir Hanse apo aphan karjudam abikhoi alamthe neli nangpo aphan pudam pote kopilo nangpo aning dukdui ma, aning arong reji ma, ma kopilo. Nangsopo lason kachoklem lason lason pu nang hem kesar aphan neli arjudam pulote nangning kopilo mathaji. Kechokche ke nang, nangli hem kesar aphan neli pudam. Chokji ma, chokche. Si matha pamenon. Nanglitum inut banghini kechokche ajoine si hedi reporter atum angnutin ta hedi tamlongdun phruilo. Munthi pamenon. Only la identity card chevek ling chole reporter bali. Mathadam ning do, lam ningje ning keklem ning kedam ning do. Nangli jongjong arjunon. Dei, nangli jongsi nangning phophe pute jongjong arjunon. Video selam pen nang upload nangnelo rat athengno hedi. Apo aphan amahang pangting nangnelo, patherak nangnelo. Asap o respect pichat tha Arleng kesar aphan ke. Nangpo aphan le, nang hem kesar aphan le, nangli hem kesar aphan le, lason video selam seta hedi. Nangli seta nangli ning thiai. Hala kechokche aphan pudam thekthe, alangliphan kepudam, kopi ale lo. Nepo non, bang apo non. Kechokche aphan karjudam tabre ke neli ke arjuje kroikre. Chinilo bo. An kaprek aphan le pu kali, laso amonit aphan. La Rondir Hanse apo aphan karjudam amonit aphan si neli pu. An kaprek aphan le pu kali. Ta kan kaprek atum nangning nang-oidun nangne. Hala aphan si neli kechokche aphan si jongdam verji, an kaprek aphan neli pupe. Rat aphan neli pupe. Lapen lapu lapu reporter kangnu kaprek kaprek aphan ta puji akam ata ave nelong ke. Puji alamthe ta ave. La inut aphan si neli pudamji. Monit ta komarli. Reporter lo pu ma nangning hang ning klem reji pu ma matha ma. Nangdom do pute damthu ne, hadak, kodak ma la do humri dam hadak le ningje dam he, hala aphan pu ne he. Nang klemji ajakong do pulote nang karjuji binong pulote. Pi kam nang apo aphan karjudam he. Rat athengno. Lale amahang pajang-ik. Mesen ma nangli klem akam la. Nangli sarbura aphan tame rat athengno kepaklang pulote nangli seta nangning oilakji. Neli video selam pen nanglipo aphan, halas nangli sopo reporter amonit. Nangli sopo reporter bo. Pu nelitum ini example nangthan arju. Nangli hem kesar aphan neli arju la. Ante Rondir Hanse apo aphan lason karjudam a-news rat athengno paklang ham chok ma pu neli nangli hem kesar aphan arju la. Pisi nangthat thekji. Lapen nanglipo amahang kosonsi doji. Ili asomar atum ke ipo pe aphan amahang pangting aphan ali. Amahang pathe amase nang. Ipo kesung along ili arjapdun un. Asopo kesung along apo atum karjapdun amahang jang-ik do. Chinilo bo. Buji tha nang ta Karbi bo. Hakona mona aso kali mati di, ili Karbi mati di. Sa honman bo bang hedi asap so pichet tha nang bang he, nangphan si neli nangpu. Honman pichet tha Arleng kesar aphan. Lagi lete mo dan man ta nang map chehang nangkok na Rondir Hanse apo aphan ke. Diya chehang nangkok na nangli. Keklem chokche lasa. Thang kechokche avepin mane sonsi media along lo phlot hailo nangli. Herak re ma nangli kam klem. Face to face nangchingki non neliphan. Laso alamthe abang ke neli chedondunde lagi chokche o alam lo lagi. Inut Arleng kesar aphan media along amahang pajang-ik keme-o angthek ma la ha. Thang kechokche, thang kechini, thang kechokche ave le. Ha, thang kechinidunde asarbura aphan le. Kosonsi nangli karjudam le news along upload chok hai la. Nangli ta matha chenon, nanglipo aphan, nangli hem kesar aphan ta lason media along lo phlot pulote nangli ta nangning kangji lapen nangning duk doji. Rat athengno amahang pajang-ik ke chinilo bo. Ne nangthan le thot le thot lo. Ipo aputlar ke ili asomar atum arjap un. Asomar aputlar ke apo atum karjapdun ke amahang jang-ik do. Aning aduk do bihek pen nangpathe nangpading hedi. Kenang kalana hedi. Mo ne sopo theding te neliphan neman nangpajor nang pule pupe nangpathe nangpading ali. Lasi laso abang respect pini Arleng kesar aphan ne. Asopo chokche asopo aphan arjunon. Apo keklem chokche ke asopo aphan neli pume. Asopo ta charju un, apo aputlar, athe apo aputlar si karjap nangji si asopo dolo. Asopo atum ke apo putlar karjap nangji atum lo. Kechokche lele do-an ta hedi, kecherap nangji abangphu lo asomar atum henlo. Seta apo karjudun nangji asomar alar apo si karjapdun nangji bege. Ketiaba ta aron damde Rongbang. Arjunon, bujinon, chininon. Ningkang-o laso alam abang ke neli ning kethilo, neli nangliphan ning kethilo. Chininon. Nangli hem kesar aphan ta, nangli chokche, klem chokche lo ko nangli hem kesar aphan ta, anong pajuno ke nangli seta kroikre. Neli kechokche alar nepo aphan anong kejodam ta neli mata choi kroikre. Majok apo aphan no hedi, asomar alar apo karjunang ke majok ta kroikre. Lake nang ta chininon. Risomar ma sarmar ma nang chibujinon. Neke sarmar amonit lo. Nesi chinilo. Lahai ke de. Bujilo ne. Amri vangtha tip kep abang nangliphan adai nangjor ri lason kechokche kam keklem e. Chino bo. Arleng sar respect ke pipe he. Amri vangtha 10 bar abang nangphan adai nangjor ri lason reporter ri. Respect pithekthe, arleng sar aphan respect pithekthe amonit. Kechokche anu ke asopo. Lamklar pachipi ke apo aphan. Thik aron mala. Ningkang-o lake. Rat atum mathanon, bujidamnon. Aso kechokche apo aphan karjudam nangji aron do ma? Ha? Aso alar apo karjap nangji aron do ma? Karbi aron ateng pen, kabisar dam ateng pen. Aso alar apo karjap aron do ma? Nelitum ahin ke ave, aron ave. Lason ke. Apo alar aso karjap lake aron do. Ahok lo lake aron do. Apo along kacherapdun nangji aphansi asomar chibilo. Apo pen cherap nangji aphansi asomar, osomar chopathelo, osomar kachobilo monit. Apo amahang pajang-ikji aphan le, apo atum asomar chopathe kali. Lasi sapso hedi nangphu palut chetha, anu kaprek aphan le pu kali, halaso video keselam amonit abangsi pu. Nang jongjong nangning kang-ong pote arjudamnon. Video selam nangnelo na. Chino bo non amahang pajang-ik rat athengno hedi. Chingjinso se masap ta kangjinso kanghon pu abang ave ma. Kechokche aphan le arjunon. Keklem kedam kechokche aphan le punon. Hala thang chinidunde thang phophe asarbura. Jinso thuare neke asarbura aphan nangli klem akam hedi. Lason abaturi hedi, lason ke vanver non, lason amo vangve a-reporter klemkledet si keme, chino bo. Nangli son son kechokche amonit si hedi reporter atum angton tang longphruilo. Matha pame non, neli ke reporter ta kali, neli kecharli ta do amonit ta kali, neli kecharli ta ave. Ta gyan kethan ke keporhi do nangji, kecharli do nangji pupe. La nangthanlo nangliphan. Nanglipo aphan le, nangli kechokche alar nanglipo aphan le nang arjupi ta nanglipo ta mahang jang-ikji. Nelipo le, neli kechokche alar nepo aphan le arjudam ta nepo ta mahang jang-ikji. Sarleng asar aphan ke respect kepi nangji ke aron do nang ta mathanon. Sarmar ma, risomar ma, mane arta ko-an ma kedo, chemathanon. Ako gyan ahormu ke arta alam ave, chino bo. Nangphan bihek oso tame nangliphan gyan nangthan the. La chemathanon. Ne direct nangpudaklo, lason son amo vangve a-reporter do pulote hedi. Amri ahin jongsi lason reporter vang pote hedi, son amo vangve video selam pen hedi, arleng kesar aphan aman jor hedi. Tip kep ba dai nangjor ri nangphan, chino bo. Mo vangvelo, kam klemri non, lason amo vangve news ke hedi. Selamri non. Nangthanlo nangliphan. Lasi kechokche rat atum ingsai non. Neli kechokche alam do pote neliphan nangpakeng non. Lapen neli keningjedun jongsi chokche pulote neliphan nangja non. Rat atum. Laso alam abangke lapu-an si kangtonlo. Nening aduk dokoklo, inut sarbura aphan amahang pajang-ik ke aron ave. Ko karju nangji aron ta ave, kechokche abangphu kali halake. Halake thang nangchinidunde. Dei. Lapu ke thang nangchinidunde. Nang jongsi karjujivek pote damphlu do, dak ma asom ni kedo, dak le arjudam. Lam cholo nangthan dei. Ningkang re ne lason ason ave sarbura ason ave amonit aphan, ason ave amonit he. Hala sarbura aphan amahang pajang-ik he, mo angve kam mati la. Jinso Sema inut sarbura, lake nangpi nangpo aphurun lang, nanglipo nanglipi aphurun, nepo nepei aphurun lang, latum ke arleng kesar pulo lasi. Hala osomar theklonglo. Inut apo keman ke arleng kesar atum pulote hedi. Asapso le aso kechokche alar kecharjun ta hedi. Apo atum ke aning aduk dovit. Nana, chinino. Arleng akesar atum ke aduk dovit, aning aduk do thekpit. Aning oivitji laso alam nangli kardam, aning oivit, oivitji asopo aphan aning che-oivitji. Lapen chetherakvitji nangli laso akam keklem. Rat athengno si non ke nanglo phlot, nangli jongjong karju pen dojoi kali de, video bonai pame si rat along, media along si lo phlot. Nang nangli diya chehang nangji lagi le te. Neli chokchedetlo pu. Nangcholo alam me. Si neli jongsi kechok kelam nangji chokche pulote laso comment along nangpachinidunnon, neli kechok kechokche. Lake nanglitum le nangsaidunnon, neli laso amonit aphan kipu chok ma chokche ma. Dei, seta inut arleng kesar aphan man pen kejor ke keme-o kali. Aman kejorlo mati, dei. Si choklo, dome thaime don marlitum, neli ningjeje pu ta un-edetlo, neli ning chekhang un-edetlo, inut arleng kesar aphan aning aduk kepipo. Bye.